Míegade akpe na Mawu le ŋdikanyi ya elabe míaƒe agbeŋkekewo, nu sia nu yi ke míewɔna ɖeke menye míatɔ o eye wòle bena Yesu naxɔ míaƒe agbe. Yesu naxɔ míaƒe ɣeyiɣiwo. Yesu naxɔ míaƒe amenyenye elabena le nu sia nu yi ke míawɔ le anyigba ya dzia, míɖo le anyi bena ʋɔnudrɔdrɔ ɖe li. Ʋɔnudrɔdrɔ ɖe li eye ame sia ame ana akɔnta godoo le nu yiwo katã míewɔ va yi eɖanye nyui alo vɔ̃. Le susu ya ta, ehiã dzimetrɔtrɔ ne amegbetɔƒomea. Ehiã ne amegbetɔƒomea be wòatsɔ eɖokui ade asi na Kristo be Kristo ƒe amenuvevea naɖu fia ɖe yeƒe agbe dzi. Eya mate ŋu ave eme ne womeɖe Kristo fia wò o, elabe le si madzemadze mea, Mawu be yeƒe dukɔ le tsɔtsrɔ̃m. Kristo ƒe ɖeɖefia ame ya mate ŋu ave eme ne enufiafia mele eme o. Eya ta Mawu tia eƒe amesiamina wòtsɔe de amea dzi be wòatsɔ nufiame ayi ne dukɔwo. Le nufiame ƒe ɣeyiɣiawo mea, eda ŋkɔ ɖe edzi bena wò ŋkɔgbedede ƒe ɣeyiɣi. Le ŋdia, míegaɖo wò ŋkɔgbedede ƒe ɣeyiɣi me. Ne míayi edzia, míaɖe ku ne míanɔ ɖela li be wòado gbe ɖa, wòatsɔ egbetɔa de asi, alo be nu yi ke Mawu tia, wòagawɔ le míaƒe agbe dzi. Mawu nayra wò si ke le ɖo to. Ah, Aleluya. Mawu Fofo megada akpe na wò. Fia mavɔ medo wò ɖe dzi, dziƒo ƒe Mawu. Akpe na wò le gaƒoƒo sia me elabena elolo, egoglo, ekeke, ekɔkɔ. Yehowa Mawu, meke ate ŋu ade nu o. Gake megada akpe na wò le ŋuti ya papa. Ye megasɔ wò nya gasɔ de asi me na wò elabena nya gae dza do go le gaƒoƒo sia me. Ne egblɔ be dɔ yi ke ta yedɔe ɖo la, eɖo la wɔ dɔ ma hafi wòatrɔ gbɔ va ye gbɔ. Ya ta nya ne kaka nu, ne lã nu, ne dza nu, ne ɖɔ dzigbagba ɖe ɖo ame ɖe si ke le dɔ ba dzi ƒe geɖewo ne kpɔ dɔ le gaƒoƒo sia me. Ame ɖe si ke Satana bla la metui ka le gaƒoƒo sia me. Yehowa Mawu, ŋusẽ ɖe kpe si ke de megbe be nya mawɔ dɔ le gaƒoƒo sia me le ŋdi ya o la, meɖe wo katã boyo le gaƒoƒo sia me. Woɖoa nɔƒe le atsiaƒua ƒe gogoƒe eye si ke wonya ze ƒe ŋusẽ, mami ƒe ŋusẽ, etrɔ̃wo ƒe ŋusẽ, gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe ŋusẽ si ke aɖo asi ame ɖe dzi be nya mawɔ eƒe dɔ o la, woɖoa nɔƒe le atsiaƒua ƒe gogoƒe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa akpe nɔ megasɔ nya gblɔ gasɔ de asi me nɔ koya ma be kpe ne zẽ papa bena ame ɖe se nya la wòakpɔ eɖokui le nya me hena eƒe dzimetɔtrɔ. Akpe nɔ ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le amen. Amen amen. Nɔvi si le ese mía ŋkɔ Yesu neyra wò. Wòe zɔ va wò ŋkɔgbedede ƒe ɣeyiɣi yi ke Mawu tsɔ da ɖe eƒe amesiamina Osɔfo Agudavie kpe Boniface dzi. Eye mlimla sia mlimla tso ŋdi gade xoxoa le srã eƒe ŋkɔ le mɔ ya nua. Ke ŋdia Mawu negayra wò, yeƒe amenuvo nanɔ wò agbe dzi. Ale bena ŋdi ya hã etɔ magato nuwò ayi o, ke boŋ amenuve ƒe agbɔsɔsɔ, amenuve wɔnuku yi ke Mawu tsɔ ɣla ɖe eƒe nuɣlaɣlawo me eye wòɖenɛ to ɖe eƒe amesiamina dzia, ke esia nagasu asiwò hena wò ŋgɔgbedede. Mawu nayra wò geɖe. Mexɔe se be gamea su míatsɔ mɔnukpɔkpɔa ne eƒe amesiamina. Mawu ƒe amenuve zɔ. Yo, Mawu ƒe amenuveve na mi. Que la grâce de Dieu soit avec vous. Miedo wò ŋkɔ ɖe dzi, dziƒo kple anyigba fia. Mieka fewɔ dziƒo kple anyigba fia. Miekafu wò, miekafu wò dziƒo kple anyigba fia. Miekafu wò, miekafu wò dziƒo kple anyigba fia. Ao, que la grâce de Dieu comble quelqu'un ce matin. Mawu ƒe amenuveve nayɔ ame aɖe le ŋdia. Et qu'il. donne à chacun selon la mesure qui lui est destinée. Eye wòatsɔ dzidzenu yi ke dze ne ame sia ame anɛ. Pour comprendre sa position dans le corps de Christ. Ale bena wòate ŋu ado dzesi yeƒe ɖoƒe le Kristo ƒe ƒomea me. Et toute grâce lui appartienne. Elabena amenuvevewo katã nye ya amea tɔ. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Woyra mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Vous qui nous écoutez, Mi ame yiwo le ɖo to mi, vous qui nous voyez, mi ame yiwo le kpɔ mi, le Saint-Esprit n'a pas de distance Gbɔgbɔ kɔkɔea, enu aɖeke medidi le eya amea gbɔ boo o. De près ou de loin, recevez l'onction de la part de celui qui est saint. Mi le kpuiƒe o, mi le adzɔge ʋĩ o, mixɔ amisisi le ame yi ke le kɔkɔe la gbɔ. Et soyez sanctifiés au nom de Jésus-Christ. Eye woakɔ mia ŋuti le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Que toute grâce lui vienne Elabena amenuvewo katã na anyi eya amea tɔ. Et que nous, nous puissions dire Alléluia. Ale bena míawo ya míagblɔ bena Aleluya. Encore en ce moment, je veux aller dans quelques grands mystères de la Bible, de Dieu dans ma Bible. Le gaƒoƒo ya me magage ɖe Biblia ƒe enya ɣaɣla gã ɖewo me. Et Dieu demeure Dieu. Mawu kpɔtɔ nye Mawu. Si tu le connais, Ne le dzesia, tu le connais. Le nye. Si tu ne le connais pas, Ne menye oa, c'est que tu ne le connais pas. Ɖe menye o ye. Ce n'est pas avec l'intelligence Me míaƒe gɔmesese ye o. qu'on connaît Dieu. Ye wotsɔ dzena si Mawu o. Mais c'est par la grâce qu'il a noué ce mariage avec nous. Vɔ to amenuveve me ye wòwɔ ekatsatsa ƒoƒo se agba kpli mí. Et c'est une grande joie pour nous aussi d'appartenir à ce royaume. Eye wònye dzidzɔ gã aɖe na mí bena míanye efiaɖuƒe ya ƒe gomekpɔlawo. Je vais parler aujourd'hui de grands mystères. Egbea maƒo nu ku ɖe enuwlawla gãtɔ ŋuti. Et ces grands mystères-là cachent beaucoup de choses aux hommes. Eye nuwlawla alo amemanya gã yia etsɔ nu geɖe wla de amewo. Et ces mystères testent la foi des hommes. Eye enuwlawla yia edo amewo ƒe xɔse kpɔ. Et les hommes, chacun d'une manière ou d'une autre, interprète cela comme il le veut. Eye ame sia ame ɖena eya me abe ale yi wòdzro. Parmi ces grands mystères, Le nuwlawla gã yawo mea, je peux en citer. Mate ŋu ahlẽ ɖewo. Les gens ne comprennent pas pourquoi eux, ils marchent conformément à la voie de Dieu et ils ne sont pas bénis, ils ne prospèrent pas, mais le méchant, lui, prospère. Amewo mesena enu ya gɔme be yewo le zɔ le Mawu ƒe emɔ dzi, Mawu ƒe ɖoɖo nu vɔ gakea, enu medze dzi na yewo o. Vɔ ame nye ŋutasẽla le adzɔgea, eme le nyɔ nɛ. Et ça teste la foi des hommes. Eye eya edona amegbetɔ ƒe xɔse kpɔna. Et à cause de ça, les gens se détournent même de Dieu. Le eya ta ame aɖewo trɔna le Mawu ŋuti. L'autre mystère, Nuwlawla bubu, c'est le mystère de la nouvelle naissance. Eye le nye gbugbɔ gadzi ƒe nyalala. Et j'ai parlé de ce mystère-là hier dans mon live Facebook. Eye etsɔa le Facebook dzi me ƒo nu ku ɖe eya ŋuti. Nouvelle naissance. Et les gens vont en faire, les gens ne vont pas comprendre et ils vont en faire des affaires religieuses. Eye gbugbɔgadzi ƒe nya ya ame aɖewo ma se gɔme o ye woatsɔe awɔ eha subɔsubɔ ƒe nya. Mais il n'y a rien de religion dans la nouvelle naissance. Vɔ le gbugbɔgadzi ƒe nya mea, ha subɔsubɔ ƒe nya aleke mele me o. Et l'autre grand mystère, Enunala bubu, c'est les provisions de Dieu. Eye le nye Mawu ƒe enunɔamesiwo. Ou la providence de Dieu. Alo Mawu ƒe ametakpɔkpɔ. Il regarde tout le monde, il protège tout le monde. Eya ekpɔna ame sia ame dzi eye wòkpɔna ame sia ame ta. Les gens vont juger même d'autres pour dire que mais comment la vie que celui-là mène là, pourquoi Dieu peut le protéger aussi? Ɖo atu. Gblɔ be agbe ke wole nɔa nuka Mawu ate ŋu anɔ kpɔe tsã ta. Tout ça là sont des mystères à expliquer dans la Bible spirituellement. Eyawo katã nye enyaɣlaɣla yiwo ke le Biblia me woaɖe le gbɔgbɔ me. Le mystère de la vie future. Etsɔ yi ke gbɔna ƒe enyaɣlaɣla. Et nous étudions ça dans l'eschatologie. Eye míesrɔ̃ eya le eschatologie me. Ce qui va arriver après la mort. Le eku megbe enu yi ke ava dzɔ. Sont des mystères, des choses, et que des gens tournent autour pour chacun développe ce qui lui vient par la tête. Mais ce sont des mystères spécifiques dans la Bible. Eyawoa amewo woƒona nu kuna ɖe eŋuti vɔ wonye ve me yiwo ke wotsɔ la ɖe Biblia me. Là, je nous convie fortement à lire correctement dans la première lettre de Paul aux Corinthiens, chapitre 15. Là. Lisez tout le chapitre là. Vous allez voir le mystère eschatologique, le mystère même, le corps, les différents corps que les gens vont dire que ça là, corps astral, corps terrestre, corps marin, corps quoi, quoi, quoi. C'est les différents corps dont les géomanciens développent n'importe comment pour faire n'importe quoi là. C'est très bien expliqué dans 1 Corinthiens chapitre 15. Ne míege ɖe enya yawo me, Paul ɖe nu yawo me kɔtɛ le Korintitɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tame 50 me elabena le eku ƒe megbea enu yiwo ke nye ŋutilãwo abe dziƒo ƒe ŋutilã, anyigba ƒe ŋutilã, etɔme ƒe ŋutilã, ŋutilã vovovo yawoa, Paul ɖe wo gɔme vevie eye ne míase wo gɔmea ke míage ɖe enuɣaɣla yi ke le Korintitɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 me. La grâce de Dieu doit accompagner quelqu'un. Mawu ƒe amenuveve la kplɔ ame aɖe ɖo. Un mystère sur lequel je vais le grand aujourd'hui, il s'agira du mystère de l'union de Christ avec l'Église. Eye enunyawla gã yi ŋuti magaƒo nu ku ɖo le ŋdi kanyi ya eye le nye eyi ke nye Kristo ƒe ɖekawɔwɔ kpakple hamea. C'est-à-dire l'union, le mariage de Christ avec l'Église. Si gɔme koe nye Kristo kple hamea ƒe srɔ̃ɖeɖe. Mais avant d'aller là-bas, je peux encore décliner l'autre mystère de l'incarnation. Vɔ ne magatrɔ ayi edzi via matrɔ aƒo ŋku ɖe aleke le ku megbe alo woatrɔ adzɔ na ɖe. Et moi, ça, c'est la réincarnation. Ça n'existe pas dans la Bible. Ahan. Le enu ya aleke ame ɖe anɔ ame ɖe me. Quelqu'un vient te posséder, quelqu'un vient s'incarner à toi, vient parler à travers toi, quelqu'un vient rester en toi. C'est comme ça. Aleke ame ɖe anɔ amea ɖe me aƒo nu to amea dzi awɔ dɔ to amea dzia nene be enya ɖe. Quand vous allez dans le Grand Kloto, à Goudaï, tout ça là, quand quelqu'un est mort, on fait tout pour faire posséder quelqu'un par le mort là. Et le mort là va parler, va dire les secrets de ceux qui étaient morts là. Il va dire tout, il va dire tout. Et par là, les gens marchent selon ce qu'il a dit, que c'est le mort lui-même qui a dit. Si les humains, nous, les nègres là, nous savons que quelqu'un d'autre peut posséder quelqu'un, comment nous n'allons pas croire que Christ peut me posséder? Le danyinutowo agunutowo mea míkpɔnɛ bena ne ame aɖe kua wowɔnɛ be amea ƒe gbɔgbɔ va dzena ame bubu dzi eye wòƒona nu tona nenema amea dzi eye woxɔnɛ sena be ame yi kua ye le gblɔ nya yawo ye wozɔna ɖe nene ƒe enu yi wògblɔa dzi. Ne be le mía ameyibɔ me amegbetɔ ate ŋu awɔ nene ƒe nu ye wòaxɔe dzi se kata ye mímate ŋu axɔe dzi se bena Kristo ƒe gbɔgbɔ ate ŋu anɔ ame aɖe dzi eye wòawɔ dɔ to amea dzi o. C'est des questions que nous posons. Eyawo nye nyabiasewo. Et ce sont des grands mystères. Eye wonye nuɣaɣla gã aɖewo. Et À travers ces mystères-là, chacun développe ce qui lui va par la tête. Et souvent, nous développons ça de façon déplacée, selon notre pensée. Mais ce que la Bible dit, il fallait être dans l'esprit de la Bible, que ce soit Nouveau Testament ou Ancien Testament, pour comprendre cela. Eyawoa mía amegbetɔwo míeɖena wo me le mía ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔme ƒe nunya nu eye ame sia ame tsɔna eƒe mɔ le eya ƒe wɔwɔ me. Vɔ nenye be míase nu yawo gɔme eye atsɔ mía ɖokuiwo ade mea, ele be míanɔ Biblia ƒe gbɔgbɔ me, eɖanye nubabla yeyea o, eɖanye nubabla xoxoa me ye o, hafi míate ŋu azɔ le eme. Que ce soit le mystère des connaissances cachées. On va dire que eh, Daniel là, lui, il a un esprit, hein, l'esprit qu'il a là, c'est l'esprit des dieux dedans. C'est-à-dire, c'est des mystères et que ces mystères sont destinés à nous qui sommes sur la terre. Eɖanye sidzedze yiwo tse wotsɔ ewlɔ yi o, ee wote ŋu gblɔ be Daniela esidzedze nɔ ya mia si eye wòwɔ ŋudɔ eyawo katã míate ŋu atsɔ mía ɖokuiwo ade me eye míanɔ eme le Biblia me. Mais je veux parler spécifiquement seulement d'un mystère aujourd'hui. Si tu le veux, je parlerai d'autres mystères encore d'autres jours. Mais aujourd'hui, je vais parler du mystère là, du mariage de Christ avec l'Église. Maƒo nu ku ɖe enuɣaɣla gã ɖe ŋuti egbea bubuwo li ne be nèdzia ŋkeke yiwo gbɔna míate ŋu agaƒo nu le wo ŋuti. Vɔ egbea Kristo kple hamea ƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nya ye míagblɔ. L'union de Christ avec l'Église. Oh, alléluia. Kristo kple hamea ƒe ɖekawɔwɔ. Et ça, c'est le verset 32 de Éphésiens 5. Eye Efesotɔ ƒe agbalẽ tame 33/2 me ye míakpɔ nu ya le. Si tu veux bien comprendre ces choses-là, toi, tu vas le voir du verset 22 jusqu'au verset 33. Mais nous allons lire ici le verset 31 au verset 33. Vɔ wò ya ne le dzi la se nya gɔme nyuia nàte ŋu axlẽ tso kpukpui 30/2 tso 33 me. Vɔ egbea kpukpui 30/2 ye ko míaxlẽ. 31 tsɔ yi 33 míaxlẽ. Vɔ 32 ye dzi mi le dzi anɔ koŋ. Efesotɔwo ƒe agbalẽ etame 5 kpukpui 31 sɔ yi 33. Eya ta ŋutsu agblẽ fofoa kple dadaa ɖi eye wòalé ɖe srɔ̃a ŋuti eye wo gba kple eve la katã woanye ŋutilã ɖeka. Kpukpui 30/2. Nya xaxla sia lolo. Ke nye la mele egblɔm le Kristo kple hame la ŋuti. Kpukpui 33. Ke miawo hã mia dome ɖe sia ɖe nalɔ̃ ye ŋutɔ srɔ̃a nyɔnu nenema ke abe ye ŋutɔ ɖokui ene. Ke nyɔnu la nasi srɔ̃a ɖa. Alléluia. Que la grâce de Dieu soit avec nous. Mawu ƒe amenuveve nanɔ anyi kpakpli mí. Si on parle du mariage dans la Bible, Ne wole nu ƒom ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti le Biblia me, ce n'est qu'un symbole des choses de l'éternité. Wole nye nɔnɔme na enu yiwo ke nye enu mavɔmavɔwo. Ceux qui comprennent pas ceci-là, Ne ame yiwo sena nu gɔme to ya mea, ceux qui ne comprennent pas ces choses-là, ame yiwo mesena nu ya gɔme oa, ils se limitent seulement au mariage homme et femme. Point. Wonɔna te ɖe ŋutsu kple nyɔnu ƒe srɔ̃ɖeɖe dzi evɔ. Et c'est pourquoi quand on se limite là-bas, Eya ŋuti ne wonɔ te ɖe teƒe ma koa, quand l'autre, le conjoint ou la conjointe va faire quelque chose, tu seras irrité et vous irez faire le divorce. Ne veve bena esrɔ̃ŋutsuwo alo srɔ̃nyɔnua wɔ naɖea, ke eya hena dziku vana eye ame ɖewo va wɔna eva xɔna esrɔ̃mama ƒe agbalẽ ko evɔ. Ça, c'est une vision courte, très très courte des choses de Dieu. Eya le nye Mawu ƒe nuwo ƒe nukpɔdekɔ yi ke meɖo ɖoƒe aɖeke o yi ke le ekpuiƒe ko. Quel est le sens du mariage que Dieu a établi sur la terre? Esrɔ̃ɖeɖe yi ke Mawu ɖo ɖe anyigba dzi ƒe gɔmeɖeɖe ɖe. Est-ce que ça se limite à toi, l'homme, et à la femme, puis c'est fini? Ese ɖe wò kple ewò ŋutsua kple nyɔnua dome ko evɔa? Il est écrit ici, dans ce passage-là. Woŋlɔ ɖi ɖe teƒe ya bena. Moi, je vais prendre un peu progressivement et rapidement. Nye matsɔe kapakapa vɔ ayi edzi ayi edzi. À partir du verset 22 là. Tso kpukpui 22a. Il est écrit: Femmes, soyez soumises à vos maris, comme au Seigneur. Wobe mia nyɔnuwo mi bɔbɔ mi ɖokuiwo ne miatɔ mia srɔ̃wo abe aƒetɔ la ene. C'est-à-dire, ce que vous faites là, Si gɔme be nu yi mi le wɔ ma. il faut le ramener toujours à Dieu. Mi tsɔe va Mawu gbɔ. Parce que ce n'est pas à cause de toi que Dieu a établi ceci. Elabena me etawo ye Mawu ɖo nu ya o. Mais Dieu l'a établi pour un petit symbole du mariage qui célèbre avec nous, l'Église, le corps de Christ. Vɔ Mawu ɖoe anyi eye wònye dzesi na esrɔ̃ɖeɖe ke wòɖena gba kpli mí mía me yiwo nye tɔgba kple alo ehamea alo Kristo ƒe ŋutilã. Dieu a une seule épouse. Esrɔ̃nyɔnu ɖeka pɛ koe le Mawu si. Et c'est l'Église. Eye le nye hamea. Et c'est ça le symbole du mariage. Eye eya le nye srɔ̃ɖeɖe ƒe dzesi. Car le mari est chef de la femme. Elabena ŋutsu enye ta ne nyɔnu. Comme Christ est le chef de l'Église. Abe ale koe Kristo nye eta ne hamea ene. Qui est son corps. Yi ke le nye yeƒe ŋutilã. Et dont il est le sauveur. Eye eya ŋutɔ le nyi eƒe ɖela. C'est sérieux, cette histoire. Enya ya nye nya sesẽ. Le verset 24 dit: Kpukpui 24a le gblɔ be. Or, de même que l'évangile est soumise, l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Gake abe ale si hamea bɔbɔ eɖokui na Kristo ene la, nenema ke nyɔnuwo hã woabɔbɔ wo ɖokuiwo ne woasrɔ̃ le nu sia nu me. Et chaque verset, hein, quand on dit, on le ramène en même temps à Christ. On ramène au Seigneur. Quand on dit, on ramène au Seigneur, on ne le ramène pas aux humains. On ramène comme, écoutez bien ces choses-là. Abe ale wole gblɔe nea, ne mído dzesi le kpukpuiwo mea, ne wogblɔe koa, wotsɔe na yina ɖe aƒetɔ la dzi. Ne wogblɔe koa, wohenɛ va na aƒetɔ la gbɔ. Womele gblɔe eye wòle nɔ te ɖe amegbetɔwo ƒe nɔnɔme nu ko ao. Verset 25. Kpukpui 25a. Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Ŋutsuwo milɔ̃ mia srɔ̃wo abe ale si Kristo lɔ̃ hamea ene eye wòtsɔ eɖokui na hena hamea ta. Comme, Abe. Comme. Abe. Le verset 26. Kpukpui 26a. Afin de la sanctifier par la parole. Bena yeakɔ ŋuti to enya la me. C'est-à-dire, toi, l'homme, tu vas sanctifier ta femme par la parole. C'est pourquoi l'homme, quel que soit le degré de grandeur de ta femme, toi, l'homme, tu dois être en mesure de lui expliquer les versets bibliques. C'est ça la suprématie de l'homme. Ewo ŋutsua kekeakea nya le ke esrɔ̃ gba kɔkɔ wu hã le ɖo la nɔ gbesɔsɔ be yeaɖe na Biblia ƒe kpukpuiwo gɔme nɛ eye le nye aƒotanyenye ƒe dɔwɔwɔ. Un. Sanctifier ta femme par la parole. Kɔ esrɔ̃ nyɔnu ŋu to enya la me. Comme Christ a sanctifié l'Église par la parole. Abe ale si Kristo kɔ hamea ŋu to enya me ene. Après l'avoir purifié par le baptême. Le esime nye wòle tsi nɛ klɔa me ŋuti to etsilele yi ke le nye mawutsideta alo nyɔnyrɔ la me. D'autres vont parler des sacrements, parce que le mariage est un sacrement dont vous seul, vous allez faire. Ce n'est pas quelqu'un qui va le faire entre vous. C'est le seul sacrement qui vous regarde vous-même. Abe ame ɖewo agblɔe be nye ekɔnu alo nulala ɖe yi ke anɔ wò kple nyɔnua tɔ dome elabena esrɔ̃ɖe ƒe nya ma mebu ava ɖe srɔ̃ na mi o ke boŋ mia ŋutɔ miawoe aɖe srɔ̃ le mia nɔnɔewo dome. Pourquoi je dis tout ceci? Nu ka ta mele eyawo katã gblɔm? Le verset 27 déclare, Kpukpui 29 le gblɔm be, afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. Bena ye ŋutɔ natsɔe aɖo tsitre na eɖokui wòanye ŋuti kɔkɔe hame si ŋuti ɖiƒoƒo aɖeke alo ayilele aɖeke alo nu siawo ƒe ɖeke naganɔ o, ke boŋ bena wòanɔ kɔkɔe eye mokaka ɖeke manɔ eŋuti o. Vous convenez avec moi, vous, les hommes qui ont vraiment de l'argent. Mia ŋutsu yiwo ke si ega le ɖe mi le se nu ya gɔme kpli ma. Et ils s'en vont signer des contrats avec des maisons d'esthétique pour leurs femmes, hein. Eye Et leurs femmes n'ont qu'à aller là-bas, on va leur, quoi, comment vous la péni quoi? Mia ŋutsuwo si ega le eye yina afi yiwo ke wodzrana ɖo ɖe nyɔnuwo le ale bena miva tsɔna ga dana ɖe be yewo srɔ̃ nayina woawɔna ɖa na wo, adzrana fetu ɖo na wo, adzrana woƒe ŋutigbalẽ ɖo. C'est ce que le verset 27 dit. Kpukpui 29 be meɖeɖewo yawo. Que c'est ce que nous appliquons communément sur la terre. Eye míewɔna le anyigba ya dzi. Et si la femme qui ne fait pas très bien, comment, tôlerie peinture là, correctement là, eh bien, son mari risque toujours de voir dehors. Eye nyɔnu yi ke mele le tsi na eɖokui eƒe ŋutigbalẽ le dzra ɖo wònya wòle nya kpɔ oa, ke esrɔ̃a akpɔ nu le adzɔge. Ce sont des mystères spirituels bibliques dans la Bible et que les gens vont transposer pour faire ces choses-là. Wole nye enya ɣaɣla yiwo ke nye gbɔgbɔ ƒe nyawo le Biblia me yi ke amewo atsɔ ava nɔ eyawo wɔm. C'est pourquoi ils sont très mignons, mignons. Tu vois certaines femmes, hein, Eya ti ne le kpɔ nyɔnu aɖewoa, wolé be na wo ɖokuiwo ale gbegbe. Mais on va dire que celle-là, elle a 60 ans, 70 ans, mais quand tu la vois, oui, tu vois encore, mignons, zromi, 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 correct. Tu vois, mais tu vas dire, mais, hein, très jolie extérieurement. Mais quand elle commence à développer les rides spirituelles, tu vas voir que mais, son corps, son esprit est trop rigueux. Nakpɔ wo woatsi axɔ ƒe 80 ƒe 70 vɔ gake ne le kpɔ woƒe ŋutigbalẽa agazrɔ̃ anya kpɔ vɔ nenye be wotɔ nuƒoƒoa nakpɔe bena le gbɔgbɔme le wo me me kea nu sia nu le ayi. Et mais c'est pourquoi on dit même aux femmes qu'il est mieux de faire des parures intérieures que d'être dans les parures extérieures. On va encore interpréter ça d'une autre manière. Biblia gblɔ be anyo be nyɔnu nawɔ leke na eɖokui le ememe ke menye le gota o vɔ eya woagaɖe me ɖe amewo agatsɔe agblɔ nya bubu. On va encore ramener ça dans la chair. Que nous, on ne va pas porter boucle d'oreille, on ne va pas porter ceci, on ne va pas porter, on ne va pas porter cela. Mais mes amis, c'est des mystères bibliques et que c'est spirituellement qu'il faut les comprendre et l'appliquer pour que vous soyez en paix. Eyawo katã ame aɖewo wotsɔe le gota yewo gblɔ be yewomado gavi o, yewomado kɔwlɔ o, yewomawɔ eya kple ke o. Ao, wonye nya ɣaɣla yiwo ke le Biblia me ke wòle be woase gɔme ale be woanɔ agbe ɖe me eye woanɔ ŋutifafa me. Le verset 28 dit, c'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Eye kpukpui 29 gblɔ bena nenema ke wòle be ŋutsuwo hã woalɔ̃ wo ŋutɔwo srɔ̃wo eye abe wo ŋutɔ ɖokui ene elabe ame lɔ̃ srɔ̃a elɔ̃ ye ɖokui. La grâce de Dieu va accompagner quelqu'un. Mawu ƒe amenuveve nakplɔ ame aɖe ɖo. Rapidement, le verset 29 dit, car Jamais personne n'a haï sa propre chair. Kpukpui 28 eye dzi gblɔ bena ame aɖeke melé fu ye ŋutɔ ƒe ŋutilã kpɔ o. Mais il la nourrit et en prend soin. Comme Christ, il la nourrit comme ça, là. Comme Christ. Pour faire quoi? Pour faire pour l'Église. C'est-à-dire, il prend ça comme l'Église. Je prends ma femme comme l'Église. La relation qu'il y a entre moi et ma femme, c'est la relation entre Dieu et l'Église. Elabena ame aɖeke melé fu ye ŋutɔ ƒe ŋutilã kpɔ o, vɔ enyinɛ abe ale si Kristo nyia hamea ene elabe míadoe dzesi ye míakpɔe me be nye kple srɔ̃nye nyɔnu ƒe kadedea ele abe Mawu kple hamea ƒe kadede ene. Et c'est ça le symbole du mariage sur la terre. Eyawo le nye anyigbadzi ƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe dzesiwo. Verset 30 dit, parce que nous sommes membres les uns, les membres de son corps. Nous sommes corps. Elabena kpukpui 50 le gblɔ be míwo ya míele nye eyamea ƒe ŋutilã ƒe ŋutinuwo vovovo. La grâce de Dieu va t'accompagner. Mawu ƒe amenuveve nakplɔ wò ɖo. Maintenant, les versets que nous avions lus. Azɔ míage ɖe kpukpuiwo míexlẽa me. C'est pourquoi Eya ŋuti l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Eya ŋuti ŋutsu adzo le fofoa kple dada ŋuti eye wòalé ɖe srɔ̃a ŋuti. Ame evea woatrɔ zu ŋutilã ɖeka. C'est terrible, hein? Esese. Les gens ont encore vu ça, encore transformé. Amewo wokpɔ ya eye wogatrɔ ɖe bubu. Selon Genèse 2, 24, et que je vais t'attacher. Et pourquoi le mariage même a commencé par la polyandrie. C'est-à-dire, c'est la femme qui prenait plusieurs. Amewo agakpɔ ya eye woatsɔe asɔ kple Mose ƒe agbalẽ egbãtɔ taƒokui 29 eye woagblɔ be woatsɔe ayi ŋutilã alo gota ƒe gome eye awɔe be le gɔmedzedzea toa nyɔnu eye ɖena ŋutsu sɔgbɔ. Et les Gédéons, les Samson sont victimes de ces interprétations-là, où la femme reste dans sa maison et c'est les hommes qui vont là-bas. Les Samson ont été victimes de ces choses-là. Et dans l'interprétation là continue et de telle manière que ça va se transformer en polygamie. Mais en polygamie, la Bible va dire que vous là, vous qui êtes dans l'église, qui avez reçu le Christ, si vous voulez être leader, soyez mari d'une seule femme. Et soyez femme, ayez un seul époux. Voilà ce que la Bible prescrit finalement. Mais ne va pas aller trop dans les détails, parce que cela, ce n'est pas une affaire terrestre. Eya ƒe wɔwɔme alea tso gɔmedzedzea míakpɔe nu si bena Gideon kple Samson wo wonye ame yiwo ke tsi asi le nya yawo me elabe le gaƒoƒo wɔn mea nyɔnua ya nɔ etɔa ƒe aƒe me ewɔ ŋutsua eya va nɔ eya amea gbɔ ava dze edzi eye wo katã ƒe yiyi mea eye wɔe bena Biblia va kpɔe do esi eye wògblɔ bena ne le nye esubɔla awɔ dɔ le Mawu ƒe aƒe mea ke ewɔ ŋutsua ele be nyɔnu ɖeka nenɔ asiwò alo ewɔ nyɔnua ele be ŋutsu ɖeka nenɔ asiwò eya ƒe wɔwɔmea amewo woatsɔe le anyigba dzi woɖe gɔmeɖo bubu eye wotsɔe de nu vovovowo ƒe wɔwɔme. Mais la grâce de Dieu doit nous accompagner pour que nous comprenions ceci. Et après tout ce développement-là, le verset 32 dit que ce mystère est grand. Eye Mawu ƒe amenuveve la kplɔ mí míase nuwo katã gɔme elabe kpukpui 30 vɔ evea eye dzi le gblɔm bena enya ɣaɣla sia elolo. Si c'est intellectuel, Ne enunya susume ƒe nunya ƒe nya yea, on ne dirait jamais que ce mystère est grand. Womagblɔ kpɔ gbe ɖe bena enya ɣaɣla sia lolo o. Parce que ce qui dépasse l'entendement de l'homme, qu'on appelle mystère. Elabe enu yi ke gbɔ amegbetɔ ƒe gɔmesese ta eya ye woyɔna be nya ɣaɣla. Il y a des mystères, il y a des mystères dans la Nya Bible. ɣaɣla bubu ƒomeviwo le Biblia Mais me. on dit que ça là, ce mystère-là est grand. Vɔ wole gblɔm be eya ya elolo. Le mystère du mariage est grand. Esrɔ̃ɖeɖe ƒe nya ɣaɣla elolo. Et Christ le dit, et Paul le dit. Je dis cela par rapport à Christ et à l'Église. Eye Paul yi edzi le gblɔm be mele eya gblɔm tsɔ ku ɖo Kristo kple hamea ŋuti. Mais si vous avez la vision courte, la vision terrestre seulement du mariage, c'est pourquoi vous vous engagez dans le mariage. Le mal, tout ce qui va se passer dans le mariage, vous allez le prendre comme aversion et vous irez faire le divorce. Enu ya ŋuti le xixia me amewo wotsɔ wo ɖokuiwo de srɔ̃ɖeɖe me eye enu yiwo katã le dzɔ le srɔ̃ɖeƒea wole kpɔe si gbe tsitretsitsi ƒe enyawo ene eye wotsɔna wo ɖokuiwo yina ɖe esrɔ̃gbegbe ƒe nyawo me. Et c'est terrible. Wo enya yawo sẽ ŋu. C'est pourquoi le mariage est le sacrement que Dieu a honoré premièrement. Eya ŋuti esrɔ̃ɖeɖea enye ekɔnu yi ke Mawu de bubu eŋuti gbãgbãgbã. Lui-même est venu célébrer ça dans le jardin d'Éden. Ye ŋutɔ va wɔ eya ŋuti dɔ le Eden bɔ me. Avant de commencer toutes choses. Eye hafi wòdze nuwo katã gɔme. Avec Jésus-Christ. Kple Yesu Kristoa. C'est à la cérémonie du mariage qui va faire le premier miracle. Esrɔ̃ɖeɖe me ye wòwɔ eƒe nukunu gbãtɔ le. Pour sceller lui, le Seigneur, et l'Église dans une relation saine. Eye wòtre eya mea kple hamea nu le ɖekawɔwɔ yi ke le kɔkɔe me. C'est terrible. Esesẽ. Ça, c'est la terre. Eya anyigba dzie. Lorsque vous êtes sur la terre Ne miele anyigba dzia. et vous expliquez les choses par la compréhension de la terre, Eye miele ɖe nuwo gɔme to anyigba dzi ƒe gɔmesese mea. vous allez avoir des problèmes. Miaɖo kuxi geɖe. Mais je proclame en ce moment précis Vɔ mele ʋu eme le gaƒoƒoa me tututu. que vous qui avez vos mariages cassés, Miame yiwo ke miaƒe srɔ̃ɖeƒewo gbã. vous êtes en train de casser la relation qui existe entre Dieu et l'Église. Miele gbã kadede yi ke le nɔ Mawu kple hamea Parce que dome. la vision du mariage ne s'arrête pas à vous. C'est pour que vous soyez symbole, enseignement pour le corps de Christ. Le corps de Christ. Mais malheureusement, c'est dans le corps de Christ que les mariages sont plus cassés. Pourquoi? Eyawo katã wole nye edzesi hena Kristo alo Mawu kple hamea ƒe kadede. Miame yiwo ke le gbã miaƒe srɔ̃ɖeƒewoa, mikpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie elabena eyawoa ele nye edzesi na Kristo ƒe ŋutilã ƒe dunɔnɔ. Vous allez voir, allô, allô, monsieur, ouais, et on le fait comme ça ne fait pas 2 mois, ça ne fait pas 3 mois, ça ne fait pas 6 mois. Ah, des problèmes commencent. Si le jour de ton baptême, tu as dit que je suis avec Dieu, Seigneur, je suis avec toi, je suis avec toi, et tu as accepté, levez tes mains, et tu as accepté qu'on aille te baptiser, même pas seulement versé sur la tête, même si c'est versé sur la tête, oh, c'est quoi, tout ça là sont des principes comme ça. Mais le mariage, c'est avec Christ là, par le baptême, c'est la proclamation de soi. Soi-même, moi-même, je décide que ça soit comme ça pour moi. À partir d'aujourd'hui, je suis comme ça. Et tu as fait ce mariage-là. Et demain, tu te lèves, tu fais de n'importe quoi. C'est ce que nous faisons en cassant les mariages. Si Dieu pouvait s'énerver contre nous là qui sommes sur la terre, personne ne sera plus sur la terre. Mais il garde toujours cette alliance avec nous. Et en le gardant, nous aussi, nous devons savoir que c'est par là que le lien du mariage est établi. Míame yiwo ke le anyigba ya dzi eye míwɔna srɔ̃ɖeɖe woade aƒa do alo asi o míade ɣli akpɔ dzidzɔ ye míawɔ eyawo katã. Nenye bena míexɔ Kristo míelɔ̃ wonyrɔ mí wode Mawu tsita ne mí eye míewɔ ɖeka gba kple Kristo. Vɔ hafi le nɔnɔme yawo katã mea, ke míanya bena Mawu ƒe nublabla, Mawu ƒe ɖekawɔwɔ yi ke wòtsɔ na mía, eyae míele gbã. Míɖo la do dzesi mía ɖokuiwo ke lɔ̃ wonyrɔ mí, wode tsita ɖe mí o, wokɔe ɖe ta dzi ne mí aleke wowɔe o, mee nye nya o. Vɔ gake ɖekawɔwɔ yi ke anɔ mía kpakple Mawu dome le eyi ke mía ŋutɔ míelɔ̃ tsɔ mía ɖokuiwo naa, eyae nye nu yi ke le be míɖo la kpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie le eyawo ƒe wɔwɔ me, nenye be míava nɔ gbã nublabla yawo tɔgbi. Puisque ça aussi, c'est d'autres mystères que les gens vont expliquer d'une autre manière. Que nous, on fait baptême comme ça, nous, on va le faire comme nous, on va le faire comme. Tout ça là, c'est rien. C'est les hommes qui interprètent les mystères de Dieu d'une autre manière. Mais c'est un bon mariage, une bonne proclamation. Que ta conscience soit lavée de tout ce qui est souillure dans la vie là. Et tu as de bonnes relations avec Dieu. Sanctifions-nous par la parole. Ame ɖewo wowɔe na wo leke o, wodee ta na wo aleke woyɔ kpata yi ke wowɔna wonye amegbetɔ ƒe nuɖoanyi. Ele be dzitinyawo nekɔ eye wò ŋutɔ nàkɔ ɖokuiwò ŋuti ale be ɖekawɔwɔ nyuietɔ nenɔ mia kple Mawu dome. Eya ta kɔ ɖokuiwò ŋuti to enya la me. Les gens se mettent dans les interprétations de la terre. Ça n'a rien à voir avec Dieu. Amewo tsɔna gɔmeɖeɖe yiwo ke nye anyigbatɔ dena wo ɖokui me eye metsaka ɖeke gblɔ kple Mawu o. C'est pourquoi Eya ŋuti c'est un seul chemin qui va vers Dieu. Emɔ ɖekae yi Mawu gbɔ. Et c'est ce que Jésus lui-même a déclaré. Eyae Yesu ŋutɔ egblɔ. Je suis le chemin, Menye mɔ, la vérité et la vie. Menye nyateƒe kple agbea. Il n'est pas venu pour montrer le chemin. Meva ɖe emɔa fia o. Il n'est pas venu pour montrer la vérité. Meva ye wòtsɔ nyateƒea fia o. Mais il est. Vɔ ebe ye ŋutɔ ye nye. Et c'est pourquoi il est la porte d'entrée. Eya ŋuti wònye agboa yi ke me woato age ɖe me. Moi, je vais prier pour quelqu'un. Nye mado gbe ɖa ɖe ame aɖe ta. Des gens qui sont très jolis. Ame yiwo ke wonya kpɔ. Tu es très très joli. Le nya kpɔ. Pas ton mari, quand ton mari te voit, dit Ne be esrɔ̃ ŋutsu kpɔ wɔ egblɔ be o ne nyɔ ŋutɔ. Et que tu es trop rigueuse à l'intérieur. Vɔ nye be le ememea ke ne léa yi kpatakpata. Et rien de Dieu n'est avec toi. Naneke menye Mawu tɔ le me o. Quelqu'un va crier ce matin, Oh Seigneur, sauve mon mariage. Ame ɖe ade ɣli le ŋdi ya gblɔ bena Aƒetɔ ɖe nye srɔ̃ɖeƒea. Tout ce qui va se passer, papa, sauve mon mariage. Nu sia nu ke adzɔ Aƒetɔ ɖe nye srɔ̃ɖeƒea. Comme tu as sauvé l'église. Abe aleke nèɖe hamea. Comme tu t'attaches à l'église. Abe aleke nèlé ɖe hamea ŋuti. Comme nous, nous avons fait de l'église des dénominations. Abe aleke míetsɔ ŋkɔwo na hamea ko. Nous avons fait de l'église des religions. Míetsɔ kɔ subɔsubɔ ha subɔsubɔ na hamea. Et chacun prend son chemin. Eye ame sia ame lé eƒe mɔ tsɔ. Seigneur, sauve notre mariage. Aƒetɔ ɖe míaƒe srɔ̃ɖeƒea. Sauve notre religion. Ɖe míaƒe subɔsubɔ. Qui est religion intérieure. Qui nye ememe Qui ne doit pas être religion extérieure. Qui nye gota subɔsubɔ. Seigneur, sauve-nous. Aƒetɔ ɖe mí. Rétablis la bonne relation entre toi et l'église. Trɔ wɔ wò kple hamea ƒe L'église se fragmente. Hamea ele ma. Les gens se discutent, se discutent, se discutent. Amewo le dɔnya, wole dɔnya le wo nɔewo me. Mais l'église, toi, tu n'as pas établi l'église de cette manière. Vɔ wò ya meɖo hamea nenema o. 22, 22, 19, 24. 22, 22, 22, 24. 22, 22, 19, 24. 22, 22, 28. Quelqu'un criera, vous êtes trop jolie. Votre mariage, vous voyez des mariages des gens, quand vous les voyez dehors, oh, vous allez, mais à l'intérieur, ce qui les ronge, eux-mêmes, ils savent. Nyakpɔ ame aɖewo le mɔta woƒe srɔ̃ɖeƒea wonya kpɔ vɔ gake memea nu yi ke le ɖe fu na woa wo ŋutɔwoe nya. Parce qu'ils ne fondent pas ça sur l'établissement réel de ce que Dieu lui veut. Elabe wometui ɖe enu yi ke Mawu ŋutɔ le die wòtuia dzi o. C'est pourquoi je vais prier pour toi. Eya ŋuti mado gbe ɖa ɖe ta o. Dieu va sauver ta maison. Aƒetɔ la aɖe wò aƒe. Dieu va sauver tes enfants. Mawu aɖe eviwo. Oh Seigneur, sauve-nous. Aƒetɔ ɖe mí. Allô? Bonjour, bonjour. Ah, amen, amen. Oh. Alléluia. Mawu yra wo loo, Mawu yra wo. Mawu yra wo. Akpe ne Mawu yra wo. Woagba le tsi na wo. Woagba dzra wo ɖo. Nu sia nu yi woka asia, woara kɔ le wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ao, fika wò alɔ sesẽ ɖe? Yehowa, fika wò alɔ sesẽa ɖe? Sɔ wò alɔ sesẽ da ɖe mía dzi. Yehowa kpena ɖe míaƒe agbe dzi. Yehowa lé míaƒe agbe ɖe asi. Yehowa lé ƒomea ɖe asi. Eye wo katã wotsi nu gɔme. Wo katã woado. Gbegblẽ yiwo katã wla, wo katã woado. Eye wo katã nye gbɔgbɔ vɔ̃wo ge ɖe ƒomewo me. Le gba ƒomewo, le kaka ƒomewo, le tsaka ŋutsu kple nyɔnuwo, wole tsaka nu yi ke nye katsatsa le Mawu kple anyigba nɔlawo dome. 22, 22, 19, 24. Alo? Ya. Amen, amen. Oh, Papa Adolf, Adolf, Mawu yra wò sia. Agba le tsi yeye ɖe o. Agba le tsi yeye ne ƒomea nɔ sia. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Ao, Mawu le yra mí eye wòagayra mí ke le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Egakpɔtɔ ame ɖeka maxɔ ko madzo elabe game subɔ. Vinye gblɔ be game ƒo. Hallelujah. Oh my God. Mawu edzra ame ɖe ɖo, edzra wò ɖo sia. Alo. Yeah. Amen, amen. Yeah. Vous voyez? Et le corps de Christ ne sera pas divisé. Je prie maintenant. Je déclare maintenant l'union, toute déchirure soit racolée. Le corps de Christ a été déjà déchiré. Nous, nous n'allons plus déchirer de nouveau. Notre famille ne sera pas déchirée. Ta famille ne sera pas déchirée. Au nom de Jésus-Christ, sois racolée. Que la grâce de Dieu t'accompagne. Amen. Quand je vais finir, toi, tu me rappelleras. Allô? Oui, allô. Yeah. Alléluia. Amen, amen. Mawu yra wò loo. Amen, amen. Mawu nedo ŋusẽ. Amen. Ne wòabla li dzi nɔ. Amen. Ne wòaɖɔli fu nɔ abe hɔ̃ tɔ ene. Amen. Aƒetɔ neɖe nye srɔ̃ɖeƒea. Yeah. Eɖee, egba ɖee, egba ɖee ke. Edo goglo siwo ku ɖe fi ma be ne mianɔ konyi fama, mi magafa konyi ke o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra mi. Akpe. Ŋutifafa Mawu, amenuvela Mawu, metre nya yawo nu kple wò gbɔgbɔ kɔkɔe. Kpe ɖe ƒomea ŋuti, kpe ɖe hamea ŋuti, kpe ɖe mía ŋuti, ale be míaɖi o. Ewò koe míaɖi, me ame bubu míaɖi o, le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ nenye be ele be mia ame yiwo le Facebooka, mi le kpɔ numero nyawo le gɔme ne videoa zi ɖeka. Ga ɖe kpekpe gamea, vous pouvez nous appeler. Vous qui êtes sur Facebook, vous voyez déjà le numéro que vous pouvez appeler en bas de la vidéo. Mais vous qui n'êtes pas là-bas, c'est 90 12 69 00. Ou bien, si c'est Moov, c'est 99 60 90 00. Que la grâce de Dieu vous accompagne. Et vous pouvez envoyer votre nom et prénom. Si vous êtes sur WhatsApp, vous m'envoyez. Et ces messages, vous allez les avoir chaque matin, que ce soit en vidéo, que ce soit en Facebook, que ce soit comme à WhatsApp, vous allez les recevoir. Soyez bénis. Je vous bénis de la bénédiction du ciel. Soyez productifs au nom de Jésus-Christ. Dis-moi Amen.